Nii. Kõigepealt muidugi aluskreem, see ühtlustab kenasti nahka. Ja kui silmad alla on tekinud, teate kui need ime pisikesed kurukesed, siis... See peitib liiats. Nii, ja minu selle hooaja lemmik särapuudur lauvärv. Natukene põsepuna, mitte palju. Lihtsalt sarnadele ilus pärlis jume, nagu praegu moes on. Silmad on ilusad. Super, sa oled täiuslik. Täiuslik.